Mũsyaĩĩsya nĩ saa 1:30 saa sya vaa Kenya, twendee kũmeta na kũlilikana thayũ wa ũla waĩ Prime Minister wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Raila Odinga. Na ĩndĩ twĩ saa isu nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Prime Minister wa tene Raila Odinga nĩwatiwa nĩ thayũ ena myaka 80. Mũsumbĩ Ruto nĩwatangaasa mĩthenya 7 kũlilikana mũtũtia Raila Odinga. Atongoi na ene nthĩ nĩmameta na kũlilikana mũtũtia Raila Odinga. Na ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya Mashujaa kwamba kũũngama kumana na kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlĩtye kana ũkamũlilikana mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Odinga na kyaũ, ũkamũlilikana Raila Odinga na kyaũ. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda. Kwa nzĩa ya meko, twambĩĩsye maũvoo maitũ. Nthĩ ya Kenya nĩyaamũka na kĩmako na kĩmeto kĩnene ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Raila Odinga, vala watiwe nĩ thayũ ena myaka 80. Raila Odinga atiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nthĩ ya India, ĩtina wa ngoo yake kũeka kũkũna na kwambĩĩsya kũveva kwa mathĩna kavindanĩ kala eĩ aitembea e mũamba na ndakĩtalĩ wake, mwĩĩtu inyia na mwĩĩtu wake. Kĩkw'ũ kyake kyũka ĩtina wa nzeke sya ũwau wake kũnyaĩĩka. Atongoi anene silikalĩnĩ mayoneka kũleana na ndeto ii, vala yu kwaamanyĩka kana Raila ethĩĩtwe nthĩ ya India kwa kĩlungu kya mĩthenya 5 ayĩitwa. Angelina nũkũtũelesya. Nĩ maũvoo ala mavikie vaa nthĩ ya Kenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũkonĩa kĩkw'ũ kya Raila Odinga na ũla ũkũkwataa ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe nthĩ ya India, vala eĩ na mĩthenya 5 aikwata ũiiti nthĩ ĩsu. Family of Raila Amolo Odinga, we are really sorry because we have lost the lion. In fact, if it is possible, all these GSU officers should remove their caps with the lion because the lion has gone. Leo tulikuwa tunatarajia Baba Raila Amolo Odinga kuingia katika Kenya akitoka kule India katika matibabu, lakini tumepata habari ambazo ni za uchungu kutokana na kifo chake. Tunaomba, Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania demokrasia katika taifa letu la Kenya. Tunaomba rais wetu William Ruto, tunaomba demokrasia ifanyike katika taifa letu la Kenya. Kwĩanana na maovisaa ma volisi nthĩ ya India nĩ kana Raila atiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala ũkũtembea e mũamba na ndakĩtalĩ wake, mwĩĩtu wake, na mwĩĩtu inyia, vala ngoo yake yeekie kũkũna na kũkwatwa nĩ mathĩna ma kũveva, vala ũsembiswe sivitalĩnĩ ũmwe wa kĩmbene na ĩtinanĩ kũtiwa nĩ thayũ. Mlikataa baba si mgonjwa. Kweli ama si kweli? Kweli. Then later on, you people said that baba ni mgonjwa. Tena baadaye tukasikia baba naye sasa alikuwa ameshapona and was planning to get back to Kenya, eh? Come back to Kenya. Then today, early morning, we are getting news that baba is no more. What has really happened, eh? Hatuna mtetezi. Baba alikuwa mtetezi wa wanyonge. Baba alikuwa ndiye the people's president. Akikohoa, tulikuwa tunaitika. Baba akisema left, tunatii. Baba akisema right, tunaenda right. Kwa propaganda kila wakati. Baba akituambia kama Arturo Magariani ameingia Kenya, ni baba ndiye alitambua. Kama kuna Grand Region, baba ndiye alitutambua. Kama kuna pesa inakuliwa kwa serikali, ni baba ndiye amekuwa akituambia. Tunajiuliza kama sisi wanarika, ni nani atatufufulia baba mwingine kama huyu? Yu kĩkw'ũ kĩĩ kya Raila Odinga na kĩla kyakũna vanene nthĩ ya Kenya na mũsyĩ wake kyũka matukũ mavũthũ ĩtina wa nzeke sya ũwau wake kũnyaĩĩka, vala atongoi anene silikalĩnĩ manonekie maeleana na maũvoo meũkonĩa kũwaa kwa Raila Odinga. Raila Odinga atiwa nĩ thayũ ena myaka 80. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. And those who are wishing him ill are not good people, because it is against the African tradition to wish anybody ill. Kwanza, kuna baadhi ya watu mwenye kujiita bacteria, mwenye kujiita virus, sijui mwenye kuita nini, mimi nitawaomba tu kwa roho safi, please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Si level yenu. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatongoesya Akenya kũmeta kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister vaa Kenya, mũtũtia Raila Odinga. Ruto aiweta Raila ta watia yanya ĩnene na ũkũmbaũ wa kũkitĩa aki na ũthasyo. Kumanwa na kĩkw'ũ kya Raila Odinga, Mũsumbĩ Ruto nĩwanengane mĩthenya mũonza ya kũmeta mũtũtia Raila Odinga, vala kĩvendela kya Kenya kĩkwĩthĩwa kĩambatwa nusu ũvathũkanu na mĩthenya ĩla ĩngĩ. Ruto aitongosya kwa kũveta kĩvendela kya Kenya ngalĩnĩ yake ya kĩsilikalĩ kana ya ovisi wa President. Boniface nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, President William Ruto aimũmeta Raila Odinga nĩwamũkatha na kũmũweta ta aĩ mũtongoi wĩna wĩthĩanu mwingĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa kwĩyumya kwake kũkita ũthasyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Ruto aiweta kana ĩsyĩtwa ya Raila Odinga yĩkalilikanwa kwa meko make maseo na ma kwĩyumya kũkitĩa maũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa myaka yonthe. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. President Ruto aendeea na kwongela kana wasya w'onthe wa Raila wĩthĩĩtwe ũisyaa matunda maseo kwa kũtetea haki sya mwene nthĩ wa Kenya, na mũno mũno kwa ala avinyĩĩe nĩ maũndũ kĩvathũkany'o ma nthĩ ĩno. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. His voice spoke for the oppressed. His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history. He was a colossus of Kenya's modern politics, an indomitable warrior in our struggle for freedom and prosperity, and a statesman of boundless selflessness. Na nĩ kana kũmũnenge ndaĩa sya mũthya mũtũtia Raila Odinga, President William Ruto nĩwaweta kana nĩwanengane ĩlungu ya mĩthenya mũonza vaa nthĩ ĩno ya Kenya ya kũmeta kĩkw'ũ kya Raila. Na nthĩnĩ wa ĩlungu yĩĩ yonthe, President aiweta kana kĩvendela kya Kenya kĩkambatĩlaw'a kĩ nusu. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. Vaa Ruto aoneka aikũĩsya ndamũka syonthe syaũvulana na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kana nza wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa ĩlungu yĩtesĩwe. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. O ĩngĩ, President nĩwathana kana mũtũtia Raila Odinga aumaw'a na kyathĩ kya kĩsilikalĩ, vala wolota nzama ĩ mwanya ĩtongoew'e nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na Senator Oburu Odinga kũtongoesya mĩvango yonthe ya kyathĩ kya kumasya Raila Odinga. Raila Amolo Odinga shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the Government of India, at the request of the Government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Rambirambi sya county government ya Masakũ, rambirambi sya family yakwa, na rambirambi syakwa mwene kwa family ya mũtũtiwa Raila Amolo Odinga, former Prime Minister. Kwa mama, nĩenda ũmwĩa nĩ pole, nauma kwake oyu, nĩendete ũmwona kwakya. Natia mama e strong, mama nĩwĩyũmĩĩsye, lakini kwasya mũnyanya wa myaka mingĩ ti kĩndũ kĩ laisi. Kĩla kĩvo nĩtũvoyee mama akwate vinya, nĩ kenda aendee na ũkwatĩa mũsyĩ wake. Naĩ nĩsĩ kwa vinya wa Ngai nũkũmũtongoesya, nũndũ o nake nĩ kĩveti kyaendie through maũndũ maingĩ maishanĩ makyo. Mũũme kwovwa, kũvutwa wĩa, naĩ sukulu ya Kenya High kĩkekĩw'a ngũa nza. Kĩveti kĩu kyeekaniw'e maũndũ maingĩ mũno. Naĩ twonaa kĩyĩkaniw'e nũndũ aĩ mwalimũ wakwa. Na nĩnĩsĩ kwa vinya wa Ngai, mama nũkũsettle. Na ndyasya Raila Amolo Odinga, ithyĩ nĩtathũkũmie nake kuma 20, in fact, na from 2006, ona tĩ campaign, nĩngũlilikana, tĩitembete o kũu kw'onthe tĩyĩtye ivĩla. Ona 2013, ona 2017, taĩ o nake. 2022, taĩ o nake. Na ambĩaa nesa, Wavinya ndũkatelemw'e syĩndũ ithi, nyie nĩnĩsĩ nwosa kĩvĩla. He believed in women. Na ĩla wonaa tĩilegea ta mbaka, aitwĩa, "Aiee, kai ũlegea." Ona inyu no mũtonya. Anaĩ mũnyanya mũnene wa mbaĩ ya Akamba. Mbaĩ ya Akamba nĩyamũsapotĩie myaka 15. Na tĩyamũsapoti nũndũ wa kyaũ, twamũsapotĩa nũndũ no twesĩ o nake nũtonya. Athũkũmĩte na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwonela message mũwatũma, statement very strong. Ũndũ wĩsilasya, nũndũ weew'a ngoonĩ yake ĩũlũ wa His Excellency Raila Amolo Odinga. Kĩla tũtonya kwasya, tũvoye family yake, tũvoye syana syake, mekale na mũuo, na Ngai aitwony'a kyeni Kenya, ũndũ tũkwĩkala na Kenya yitũ, na tũikwatĩa Kenya yitũ nĩ Kenya, Kenya yĩendee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu yasya ta ũũ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwalilikana ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga na kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila. Mwandu Wavinya Ndeti aneenea White House mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala wakiakisya mũka wa Raila, Ida Odinga, yasya kana nĩwe wamũsomethasya aimũvoyea akwate vinya wa kũtwaĩsya mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga na mbee. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee ngewanĩ ĩkonetye ĩsu, kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister katĩ wa mwaka 2008 na 13, Raila Odinga, nĩkyametwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maimũkatha kwa kwĩthĩwa okitĩie kũseũvw'a na kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba keũ ka Kenya, kala kaetie ũtongoi na ũthũkũmi wa vakuvĩ na ene nthĩ kwĩsĩla silikalĩ sya mũtiũũko. Syĩkalo sya mbunge ya katĩ ilasimĩkie kũũngamw'a kwakya kũũ kũnengane mwanya kwa ambunge kũmeta mũtũtia Raila Odinga mbee wa kũsyokewa ĩ ya mawĩoo. Syĩkalo sya mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ sitĩĩwe vyũ kũnengane ĩvuso ya kũmeta Odinga. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Ndatĩka mbũthũ nthĩnĩ wa syĩkalo sya kwakya sya Wakatatũ sya mbunge ya katĩ na mbee ũneenany'a na wĩva kwambĩĩsya mbungenĩ ĩsu nĩw'o Spika Moses Wetangula ũnenganie mwolooto syĩkalo isu kũthamĩĩw'a mbikĩe ya mawĩoo nĩ kana kũnenga ĩvuso kũmũmeta mũtũtia Raila Odinga, ũla maũvoo ma kĩkw'ũ kyake meĩ manambĩĩsya kũnyaĩĩka mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye vaa nthĩ ya Kenya. Kwa ambunge ta Vincent Musyoka Kawaya wa Mwala kaũntĩnĩ ya Machakos na mũnyanyae Fabian Chule wa Kangundo, ala matanavika mbungenĩ, ĩndĩ mevikĩte kĩlio mbungenĩ kya Kangundo kweteela President William Ruto kũvingũa rasmi wake ũlelũ wa kuma Kangundo kũthi Malaa Wakatatũ ũũ, ũla ũkwĩkwatĩwa kwambĩĩsya rasmi ndambũka ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba maitiala kũnengana ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga na kwa Akenya kwa jumla, ĩtina wa President William Ruto kũema kũvika ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ na kũthi kũmeta na mũsyĩ wa Raila Odinga. Sisi watu wa Kangundo tunasimama hapa kusema pole kwa Wakenya wote, kwa familia ya Raila Omolo Odinga kwa kupoteza baba wetu. Raila marks the history, the only man I read from primary school being a fighter for this country. I think historically, I will never see another one. Raila Amolo Odinga was a special leader. Kiongozi ambaye ameweza kutraverse all sorts of generations na pia kutusaidia na kubond na watu na kutuletea hata demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Maũndũ mayaĩ kĩvathũkany'o mbungenĩ ya kaunti ya Machakos, ĩla nthĩnĩ wa syĩkalo sya kwakya kuma vĩndũie ũneenany'a kũmũmeta mũtũtia Raila Odinga na ĩtina wasyo kũthamĩĩsya syĩkalo ingĩ mbikĩa katĩkatĩ wa mwei twathi wa 11. Raila Amolo Odinga was a great man of this country. He was a great patriot. The Pan-Africanism that has been exhibited by this leader, Madam Speaker, I deserve to mourn this. He assisted me, told me even when he was Prime Minister, I used to work in his office, and I am very sorry about it. Mbungenĩ ya Makueni, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Kikumbulu South, George Kalonda, nũmũmetie na kũmũkatha mũtũtia Raila Odinga kwa kũtetheesya kũete katiba kaimbya ka Kenya ka mwaka wa 2010, kala kaĩtye silikalĩ sya mĩtiũko ila syĩthĩĩtwe itiũkya maendeeo mbikĩa kũla kwĩ ene nthĩ, na ũngĩ kũmũkatha Mr Odinga kwa kwĩthĩa e ngũmbaũ kana statesman, kwondũ wĩthĩĩtwe ayĩũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũĩkĩĩthya mũuo nĩwalũlũmĩĩlw'a va nthĩ ya Kenya mbee na ĩtina wa ũsakũani. 2024, ĩla nthĩ yesa ũvĩndũka, Raila nĩwatetheeisye o vanini nũndũ keka ndaaĩkala nthĩ akasũanĩa wĩthwa nthĩ ĩno, kĩla mũndũ asembisye wĩthwa deputy president, Gachagua na Ruto pia masembisye na nthĩ ĩkoswa nĩ jeshi 2024. Ũndũ ũsu no ũndũ mũseo Raila wa kũtũnga ngoo ĩtina, ona ethĩwa wasya nĩwang'eiwe kura mala maingĩ, na amelya mata asu ma woo na oosa nthĩ atetheesya nthĩ. Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu ma Mũlei metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ. Tũtendete ũthyũmũonĩ, nenda kũsomea ũtũmani waku. Nĩũkũlĩtye ũkamũlilikana Raila Odinga na kyaũ wasĩtye mũtongoi. Nĩlilikana Raila Odinga ĩla waapishawa nĩ Miguna atw'ĩke People's President. So rest in peace, he was a gentleman. Mũtũnga kana mpenda amani kũtũlĩa Kasengela. Twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, Wakatano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti twĩ ũlikĩlonĩ wa mboka, na Wathanthatũ matukũ 8 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya kumana na kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga. Ene nthĩ kuma Ũkambanĩ na kĩsũanĩ nĩmamũlilikana mũtũtia Raila Odinga kwa maũndũ me kĩvathũkany'o. Ĩthukĩĩsye. Na nĩ nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũkũno mũnene ĩla twetha twatiwa nĩ former Prime Minister, mũtongoi watũeteie maũndũ maseo kwĩsĩla katiba ka 2010, na ethĩĩtwe ayũkitĩa haki sya mwene nthĩ, na nĩtwatiwa na yanya ĩnene tũtesĩ ũla ũkũyĩlinda, nĩkwĩthĩwa we nũkũseũvasya policy ila syelekele mwene nthĩ, na ndekwendaa mwene nthĩ aivinyĩĩwa. Kenya nĩyasyoka politically nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa factory resetting, kana kĩla political camp nĩtonya ũsyoka nthĩnĩ wa drawing board meke ĩsavu ya siasa sya Kenya. Raila atevo, nĩkwĩthĩwa Raila tũmwĩsĩ na siasa. Ta mũtumĩa ũsu marehemu ũminie kwĩtwetha nĩw'o tĩmwĩa Ngai amwie vandũ vaseo twĩonana nake, nũndũ no kũtũtetheeasya kũkitĩa Kenya yitũ. Nĩkyatũkũna mũno ithyĩ ta andũ, nũndũ Raila nĩ mũndũ tũnamwĩkwetye mũno siasanĩ. Twĩmũkumbũka ona maũndũ ala ũneekaa, nũndũ ena track record. Raila no wavingĩĩwe nũndũ wa ũtetea katiba. No mũndũ wa mbee kũtetea multi-party, ĩla ũkũĩw'a syama mbingĩ syĩwetwa. Ithyĩ tĩ na mũyo, nũndũ Raila nthĩ ĩno nĩwatata ũmĩthĩndũa vyũ. Nthĩ ĩno nĩwatata ũmĩsũvĩa vyũ. Ona 2024, keka tiwe, wĩthĩa vathũkie mũno va Kenya. It's a dark Wednesday, kana nĩ mũthenya wa katatũ usũĩtwe kĩvindu, walyũla dark Wednesday, vala twethĩa twasya Right Honorable Raila Odinga this morning. Na kwa w'o ki, Kenya nĩyasya mũtongoi, nĩyasya champion wa democracy, ũla wokitĩe multipartyism in Kenya, na nyie ta young leader in Kenya nĩ twasya mũtongoi ũla tũtonya look forward. Raila wĩthũmũa nesa, na andũ ma Kenya ithyĩ nĩtũkwĩĩa mũno, na twĩ na kĩmeto kingĩ mũno nthĩnĩ wa mathayũnĩ maitũ. Ĩndĩ nĩtwĩsĩ nesa ki kana Ngai no ũkũkĩlya Raila ũngĩ akwate Kalonzo kw'oko, Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Sasa vijana wajiandae, sababu hakutakuwa kuzuri, hakuna mwenye atakayetuliza siasa ya Kenya. Sasa vijana waangalie sana haya maswala, tutafute kiongozi bora saa hii, sababu huyo ndio kiongozi mwenye tulikuwa naye. Alikuwa mtetezi wa Wakenya, na kutoka huo mwaka mpaka saa hii niko kwa 2025. Uchumi ya saa hii na hiyo mwaka wa 2007 ilikuwa tofauti sana. Na tunasema pole kwa familia yao na wale ambao imewaguza sana, pia kwa jamii ya Wajaluo, kingpin wenyu pia tunasema pole. Baba tunamshukuru kwa muda wote ambaye amekaa na sisi kwa upande wa kisiasa. Ni mtu alikuwa na democrats, na kitu nitamkumbuka mimi kama mwana Kenya ni mchakato wa siasa alikuwa yuko nao, alikuwa ni mtu wa msimamo. Atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa Kenya na nza wa Kenya nĩmaumya ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Odinga, vamwe na kũmũlilikana kwa maũndũ me kĩvathũkany'o. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya kana Kenya nĩyaasya mũtongoi wa vata ailasimĩka kwamba kũũngamya ndambũka yake ya United Kingdom. Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamũweta Raila Odinga ta ngũmbaũ ĩtanĩawa Kenya na nza wa Kenya. Mũtongoi wa kyama kya PLP, Martha Karua, aimũweta Raila Odinga ta mũkitĩi mũnene wa mwene nthĩ kavindanĩ kau mũsumbĩ wa tene wa vaa Kenya, Uhuru Kenyatta. Kenyatta easya kana nĩwaasya mũnyanya mũtongoi eĩ na mũĩkĩĩo mũnene. Prime Minister wa nthĩ ya mũtũi ya Ethiopia, Abiy Ahmed Ali, easya kana kĩthito kya mũtũtia Raila Odinga kya kũkitĩa demokrasia ĩkalilikanawa Africa yonthe. Mũsumbĩ wa nthĩ mũtũi ya Tanzania, Mwandu Samia Suluhu, aimũweta Raila Odinga ta mũtongoi mũseo wendete mũuo. Savalĩ ya mũtongoi wa ODM, kana mũtongoi ODM Raila, mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũtetinĩ wa vaa Kenya, myaka 33 kuma alika ũtetinĩ ya mbee ta mũyumbe wa Lang'ata mwakanĩ wa 1992 nĩyathela ũmũnthĩ. Ĩtina wa kũĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ, aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kũya India. Savalĩ ĩĩ ya Raila aĩ mũyumbe myaka 21, atw'ĩka Prime Minister myaka 5, na ĩnaĩ savalĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa savalĩ itano syonthe ateũkwata, savalĩ ĩla wĩthĩĩtwe aithokw'a silikalĩnĩ ĩtina wa kũsindwa maũnyuvaninĩ manene. Raila eĩ mũtongoi wa kyama kya ODM kwa myaka 20. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Thayũ wa Raila Odinga ũtetinĩ kwa ĩvinda ya mbee wambĩĩe kũmanyĩkana mwakanĩ wa 1982, kavindanĩ kala vaĩ na ĩvango ya kũvĩndũa ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ, vala Raila wakwatiwe na kwĩkĩwa mbĩnĩ e mwamba na Ezekiel Chuka, ũla waĩ mũvangĩthya mũnene wa ĩvango yĩĩ. Raila nĩwooviwe kwa myaka 6. Alekw'a mwakanĩ wa 1989, Raila nĩwasyokie oovwa ĩngĩ mwaka wa 1990, vamwe na ateti angĩ Charles Rubia na Kenneth Matiba, kumanwa na mĩsukumo yoo kwa silikalĩ ya KANU ĩvindanĩ yĩu ĩvetange ũteti wa kyama kĩmwe, vala waĩsie kũlekw'a mwakanĩ wa 1991. Na ĩtina wa mutĩa ũũ, President Moi nĩwavetangie ũteti wa kyama kĩmwe, na kyama imbya kya Ford kyaseũvw'a nĩ ĩthe wa Raila, mũtũtia Jaramogi Oginga Odinga, vala ĩtina kyesie kũaanĩka kelĩ na kũseũvya Ford Kenya kya Jaramogi na Ford Asili kya Kenneth Matiba, na Raila kwa ĩvinda ya mbee anyuvwa kũtw'ĩka mũyumbe wa Lang'ata kula nene sya mwaka wa 1992. Ford Kenya nĩyesie kũaanĩka ĩtina wa Jaramogi Oginga Odinga kũtiwa nĩ thayũ mwakanĩ wa 1994, na Raila athamĩa kyamanĩ kĩngĩ kya NDP, vala kulanĩ sya ũsumbĩ sya mwaka wa 1997, kwa ĩvinda ya mbee weetisye ũsumbĩ, asinda ũyumbe wa Lang'ata, ateo amina namba 3 masembanĩ ma ũsumbĩ. Moi has desperately manipulated the Electoral Commission to rig election in his favor in order to declare himself the president. We categorically reject the provisional results of the presidential elections. Na nĩ mbee wa kula sya ũsumbĩ wa mwaka wa 2002, vala NDP yamelilwe nĩ kyama kya KANU. Na kura ii itanamba kũvika, Raila nĩwatolokie KANU ĩtina wa President Moi kũtangaasa Uhuru Kenyatta tawe mũkiti ũla waĩlĩte kũkitĩa ũsumbĩ na tikiti wa KANU kula nene sya mwaka wa 2002. Ni Uhuru Kenyatta. Raila na ateti angĩ nthĩnĩ wa KANU nĩmatolokie na kũlika ngwatanĩonĩ imbya ya NARC, na ĩla kwĩsĩla Mwai Kibaki asindie Moi na kũvetanga ũtongoi wa kyama kya KANU kĩvĩlanĩ ĩtina wa myaka 24. Ĩtina wa Kibaki kwosa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2002, Raila ndaaĩkala silikalĩnĩ ya NARC, aitetea kũlea kwĩanĩw'a kwa mawĩw'ano ma mbee wa kula ii, na nĩ mwakanĩ wa 2005, vala kula ya mawoni kũkũnya mũsukumo wa katiba imbya yaetie mwanĩko mũnene silikalĩnĩ, na Raila vamwe na anyanyae mavukuswa silikalĩnĩ nĩ President Kibaki. Nĩ mwakanĩ wa 2006, Raila nĩwaseũvisye kyama kya ODM, kyama kĩla watũmĩie kwĩtya ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2007, ũnyuvani ũla mosũngĩo make maetie mwanĩko mũnene, ĩtu ya kyeva na ikw'ũ mbingĩ sya kũsĩwa ĩtina wa President Kibaki kũsinda na kũvĩthw'a kũendeea kwa term wa kelĩ. I wish to appeal to President Mwai Kibaki to acknowledge and respect the will of the people of Kenya and honorably concede defeat. Raila nĩwasyokie eetya ĩngĩ ũsumbĩ kwa savalĩ ya katatũ mwakanĩ wa 2013, na ya kana mwakanĩ wa 2017, mavinda aa elĩ mũnini wake ne mũtongoi wa Wiper, Kalonzo wa Musyoka. Savalĩ ii syonthe okĩlĩte ou mwolooto ateo nĩ ĩtina wa kura ii sya mwaka wa 2017, vala walikile silikalĩnĩ ya President Uhuru Kenyatta kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake, na ũtetinĩ wa mwaka wa 2022 kwa ĩvinda ya katano, Raila anaĩ ĩlevenĩ ĩngĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũsindwa nĩ President wa oyu, President William Ruto. Ĩtina wa kula ii sya mwaka wa 2022, Raila ĩngĩ nũnalikile silikalĩnĩ ya President William Ruto, silikalĩ oyu yĩ nguma ya broad-based. Nĩ mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ vala Raila ũnavalũkile masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa nzama ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kya AUC, na ĩtina wa kũsyoka vaa mũsyĩ, ethĩĩtwe kĩtuĩ kĩnene kya silikalĩ ya broad-based. Na yu Raila ethĩĩtwe ainengana signal kĩvathũkany'o kũkonya ũnĩ wa ODM ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, kwa ngalĩko ĩmwe aikwata mbau Ruto kũendeea. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Na kwa ngalĩko ĩĩ ĩngĩ, aiweta ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũmantha ũsumbĩ. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Ĩĩ nĩ livoti ĩ mwanya kũkonya thayũ wa kĩũteti wa Raila Odinga. Ndĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩkyaũngamie maũndũ kĩvathũkany'o ala mevanĩĩe kũtwaĩw'a kauntinĩ ya Kitui. Mũtongoesya wa mĩlatĩ yĩ mwanya ovisinĩ wa Mũsumbĩ, Special Projects and Creative Economy Coordination, Dennis Itumbi, easya kana kumana na kĩkw'ũ kya Raila Odinga, mawĩyũmbanĩsyo ma sikũkũ ĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmamba kũũngama. Onesmus. Maũndũ onthe ma maũmbanĩsyo ma sikũkũ wa Mashujaa Kitui maendeee o nesa masaanĩ ma kwakya mũvaka kavindanĩ kala maũvoo ma kũmakya ma kĩkw'ũ kya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga matangaasiwe. Ni askari wa kupambana na ghasia pale zinapochipuka, chini yake Inspector Kennedy Mwaki. Ĩtina wa maũvoo asu, Avisa ũla ũthũkũmaa mũvĩanĩ wa silikalĩ nene vomanĩ ya Mũsumbĩ maũndũnĩ ma mĩradi, Dennis Itumbi, nĩwavikie na kũũngamya shughuli syonthe ila syendee vaa kumana na kĩkw'ũ kya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, ũla wasya thayũ wake kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, no kana kũnenge Akenya yanya kũkwatĩanĩa na mũsyĩ wake kũmeta kĩkw'ũ kya mũtongoi ũsu wa kyama kya ODM. I'm sure you're all aware on what is going on in the country. So as we await further direction, we are going to suspend all the activities for today here. We reconvene tomorrow. We therefore stand adjourned for further guidance tomorrow morning. Thank you very much for turning up today. Aineena na aseũvya ma kyathĩ kĩĩ kĩmanyĩsyonĩ kya walimũ kya Kitui, Dennis Itumbi nũwetie kana silikalĩ yosie ĩtambya ya kũũngamya maũmbanĩsyo ma kyathĩ kya Mashujaa, na kwa ũu kumya mwanya kwĩ nthĩ ya Kenya na Akenya onthe kũmũmeta Raila Odinga, na ũla wĩthĩĩtwe atũmĩkĩte nthĩ ya Kenya kwa ũkũmbaũ mũnene na wendo. We will await the cabinet meeting that will be held and then we will know how to proceed. But for now, we are going to suspend. You're free to visit the booths and learn more about energy, but the activities on the main podium will remain suspended for today until tomorrow when further guidance will be given. God. Nĩwongela kũweta kana maũmbanĩsyo ma Mashujaa makaendeea ĩtina wa ũneenany'a mbeange kũtwaĩĩsw'a nĩ komiti ya maũmbanĩsyo ma kyathĩ kya Mashujaa. Kuma vaa Mũtongoi TV, twĩkwatĩsya Kenya onthe vamwe na mũsyĩ wa Raila Odinga ũkiakisya mwanya ũla umaa kwĩasa ainaie thayũ wake ũsũvĩonĩ wa tene na tene. Nĩ livoti ya Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV, kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũlilikana thayũ wa mũtũtia Raila Odinga, na ĩtina ĩvinda ĩte yasa tũkwĩtha tũikũnenga ngewa yĩ mwanya ya thayũ wake w'onthe. Benjamin Mwaka nĩwatũnenga ngewa yake ya thayũ wa ũteti, na ĩndĩ maũndũ ala angĩ thayũnĩ wake nĩtũkwĩtha tũikũnengeleelya ngewa ĩsu. Nenda kwamba kũsisya mawoni maku, nĩkwĩte ũnenge, ũndavye ũkamũlilikana mũtũtia Raila Odinga na kyaũ. Na ĩndĩ twĩsisye ũtũmani waku kwĩsĩla 23915. Watinda ata? Nĩ kana Susan Kalii, eka Raila athyũmũe na mũuo, nĩ mũvea na ndaĩa. Na ĩndĩ ũkasya Mũtongoi TV, Raila alikuwa shujaa na tena kiongozi. Bernard Mwenze kuma ngalĩko sya Mbooni, nĩ mũvea na ndaĩa. Na ĩndĩ ũkasya nĩ Jacqueline kuma Nũkanthanze, nĩasya Raila athyũmũe na mũuo, nĩmũlilikana Raila na kwasya alikuwa anapigania sana nchi ya Kenya, lakini Mungu akafanya mapenzi yake, but rest in peace. Nĩ mũvea Jacqueline. Na ĩndĩ Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli Kalawanĩ, ngamũlilikana Raila Odinga kwa kũtũvundĩsya kana syĩndũ syaema no tũtwaĩsye maandamano vate kaũ. Na ĩndĩ kĩu nĩ kĩndũ kya vata mũno, vate kaũ. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee, ngewa ĩla nĩũtavĩtye, mũtũtia Raila Odinga asyaiwe matukũ 7 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 1945 kũya Maseno ĩlembetanĩ ya Western, na atiwa nĩ thayũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ matukũ 15 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025, ena ũkũũ wa myaka 80. Mũtũtia Raila Odinga nthĩnĩ wa thayũ wake wa ũteti nĩwĩthĩĩtwe na myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi. Raila nĩ waĩ mũyumbe wa Lang'ata, okitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ maita atano ateũsinda, ethĩwa Prime Minister nthĩnĩ wa ũsumbĩ wa mũtũtia Mwai Kibaki, na atiwa nĩ thayũ e mũtongoi wa kyama kya ODM e nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad base na mũsumbĩ Doctor William Ruto. Meshack nũkũtũelesya. Raila Odinga asyaiwe mwakanĩ wa 1945 Maseno, kauntinĩ ya Kisumu, na nĩ mwana wa ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ wa mbee vaa nthĩ ya Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Raila nĩ mũũme wa Ida Odinga, na aĩ na syana inya evo mũtũtia Fidel Castro Odinga, Rosemary Odinga, Raila Odinga Junior na Winnie Odinga. Raila asomeie sukulunĩ wa mũsingi wa Kisumu Union, na ĩtina athi sukulunĩ wa sekondalĩ wa Maranda School mwakanĩ wa 1962. Ĩtina wa masomo ma sekondalĩ, Raila nĩwaendie nthĩ ya Germany kũkwata masomo make ma university sukulunĩ wa Technical University of Magdeburg, vala wasomeie maũndũ ma ũinjinia kana mechanical engineering. Na mwaka wa 1970 asyoka vaa nthĩ ya Kenya, na atw'ĩka mwalimũ vala wathũkũmie Kenya Bureau of Standards kana KEBS ta lecturer, na ĩtina mũnini wa mũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Mwakanĩ wa 1982, nĩwakwatiwe kwa kũtata kũvĩndũa silikalĩ ya ĩvinda yu ya Daniel Arap Moi na avingĩwa kwa ĩvinda ya myei 6 yela. Ĩtina wa ũlekyo, Raila nĩwanzĩĩsye siasa sya kũkitĩa kwĩthĩwa na syama mbingĩ kana multipartyism, aileana na ũtongoi wa kyama kĩmwe vala wakwatiwe mala angĩ elĩ, kĩndũ kĩla kyatumisye asemba na kũthi kwĩvitha nthĩ ya Norway. Mwakanĩ wa 1992 nĩwasyokie vaa nthĩ ya Kenya na asakũwa ta mũyumbe wa Lang'ata na kyama kya Ford Kenya kĩla kyatongoeiw'e nĩ ĩthe wake. Na vala mwakanĩ wa 1996 watiie kyama kĩĩ na kũlika kyamanĩ kya National Development Party kana NDP. Mwakanĩ wa 1997 Raila nĩwatatie kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩla ya mbee vyũ vaa nthĩ ya Kenya na kyama kya NDP, ĩndĩ vaemelwa na kwasya mwanya wake wa mũyumbe wa Lang'ata na ĩtina kũkwata mbau kyama kya KANU. Mwakanĩ wa 2001 Raila nĩwatw'ĩkie minista mũvĩanĩ wa mwaki na ĩtina kũtw'ĩka mwandĩki mũnene wa kyama kya KANU. Ndoto yake ya kũtw'ĩka mũsumbĩ ndyaakw'ĩĩa vau. Mwakanĩ wa 2002, mũsumbĩ wa ĩvinda yu ndaamũkwata mbau vala watangaasie kũkwata mbau Uhuru wa Kenyatta, kĩndũ kĩla kyaetie mũanĩko vala Raila na anyanyae maumie kyamanĩ kya KANU na maseũvya kyama kya Liberal Democratic Party, kana LDP, vala kwa ĩvinda ĩnini kyama kĩĩ kyakwatanie na kĩla kya National Rainbow Coalition na maseũvya kyama kya NARC ungu wa Mwai Kibaki na kũmũkwata mbau kũkitĩa ũsumbĩ. Mwakanĩ wa 2005, Raila nĩwaseũvisye kyama kya Orange Democratic Movement, kana ODM, kĩla watũmĩie kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2007. Mwakanĩ ũsu wa 2005 nĩwatongoesye kula sya no ĩũlũ wa katiba, kĩndũ kĩla kyaetie mũanĩko katĩ wake na serikali. Ĩtina wa ũsakũani wa 2007, maũsũngĩo maonanisye kana Mwai Kibaki no atongoesye na no asindie vala Raila na atĩĩi make mateanĩwa nĩ maũsũngĩo aa na mambĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na ũsindi wa Kibaki, kĩndũ kĩla kyatiie mĩsyĩ mingĩ ĩte na mawĩkalo mbee wa ene nthĩ 1000 kũtiwa nĩ mathayũ. Mwakanĩ wa 2008, ũla waĩ mũandĩki wa United Nations Kofi Annan na ũla wa Africa Union na ĩngĩ mũsumbĩ wa Tanzania ĩvinda yĩu Jakaya Kikwete nĩmookie vaa nthĩ ya Kenya kũkwatanĩthya Raila na Kibaki, vala Raila wanengiwe mwanya wa Prime Minister na athũkũma nginya mwakanĩ wa 2013. Mwakanĩ wa 2013, Raila nĩwokitĩie kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ODM, vala waisye kĩvĩla kĩĩ kwa Uhuru wa Kenyatta, aikwata kĩlungu kya 43.31 ĩũlũ wa ĩana. Ĩndĩ ndoto yake ndyaathelela vau. Mwakanĩ wa 2017 nĩwokitĩie kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ ĩngĩ, na vala wasindiwe nĩ ũla waĩ mũsumbĩ Uhuru wa Kenyatta, na kũleana na mosũngĩo vala koti wanenganie mwamũlo no kana ũsakũani ũsyokewa. Ĩndĩ asindwa ĩngĩ. Mwakanĩ wa 2018, Raila na Uhuru nĩmeekie handshake na kũtangaasa kũthũkũma vamwe. Waũni wake wa ũsumbĩ ndwaathela, vala mwakanĩ wa 2022, Raila wokitĩie kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩngĩ ungu wa Azimio la Umoja. Ĩvinda yĩĩ, aimũsakũa Martha Karua ta we mũnini wake, vala wasindiwe nĩ mũsumbĩ wa ũmũnthĩ, Doctor William Samoei Ruto. Na vala ĩtina wa ĩvinda ĩnini, Raila watangasie kũthũkũma na mũsumbĩ Ruto. Mwakanĩ wa 2023, 2024, nĩwendekethisw'e kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa Ũmwe wa Africa, ũsakũani ũla watwaiwe mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũyũ, na kũsindwa nĩ mũsindani wake wa kuma nthĩ ya Djibouti. Raila akalilikanwa ta mũtongoi ũneyumĩtye kũtetea haki sya mwene nthĩ, na ĩngĩ ta wasukumĩie silikalĩ sya mĩtiũko kativanĩ ka Kenya. Mũtongoi wa ũlei kwa ĩvinda yasa, na tawe mũtongoi ũla watatie kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩvinda yasa ateo ndaasinda. Ndiripoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩĩtwa Meshack Kiwa David. Na ĩndĩ tũitanĩsya na maũvoo ma mũtũtia Raila Odinga athyũmũe na mũuo. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaleana na ũneeni ũla wĩ vo kana vainaĩ kũatĩĩa mĩao ĩsesonĩ ya kũthooa na kũnyaĩĩkya makunia ma kũia lĩu kuma kwa mũvĩa wa kĩw'ũ na mawĩthyũlũlũko. Minista mũvĩanĩ ũũ Onesmus Muia easya kana maũndũ aa manaumĩlile kumana na maũvĩtũkanu ma ũkunĩkĩli wa mbunge ya kaunti ya Masakũ wa livoti ya ũthũkũmi wa mwaka wa 2023, 24, easya kana mũvĩa ũũ nĩwanenganĩte maũvoo ma ũw'o ĩũlũ wa ũthoosya kana ũthooi na ũnyaĩĩkya wa makunia aa, ĩndĩ ũvĩtũkanu ũũ ũnaumaniwe na mũandĩki wa mbunge. Brian. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, ũnyithya wa mĩũnda na mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Kũyũ, nĩ kana maũvoo ala maendee ũthiũũka kuma mĩtandaonĩ kũkonĩa ũthooa wa makunia ma ũsũvĩa lĩu ala mũvĩa ũũ wanyaĩĩkisye kwĩ ene nthĩ nĩ ma ũvũngũ na maũvĩtũkanu ma masavu ala manenganiwe mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ nĩ kumana na mũandĩki mbungenĩ, kwĩtha mũvĩa ũũ wanengie mbunge masavu ũndũ vaĩle vate kũvĩtany'a. Our attention has been drawn to yesterday's County Assembly debate and plenary review of the 2023-2024 financial year performance report for the Department of Environment and Climate Change. We are particularly mesmerized by the issue of the hermetic bags. We take note that while the department back on 30th June submitted the right information in terms of the quantities and the beneficiary list, the secretariat to the committee of the County Assembly erred in picking the quantities of the hermetic bags procured and distributed. Kũyũ aiya wandanĩ kana makunia ala mathooiwe nĩ mũvĩa ũũ nĩ 48,800 kwa thooa wa silingi 480 kĩla yĩmwe, na ĩsavu ya ilovia ya kũmathooa no milioni 23,424. We wish to put the record straight as follows. The county procured 48,800 hermetic bags at a unit cost of 480, and the total amount spent was 23,424,000, and the number of people who benefited were 9,760. Kumana na kĩĩ, minista ũũ nĩwenda ambunge ma kaunti ya Masakũ ala motethya wĩa woo wa kũnĩkĩla ũthũkũmi wa kaunti kwĩka ũu kwa mũĩkĩĩo mũseo na kwĩvathana na kũnengane maũvoo ma ũvũngũ ala waweta kĩeleelo kĩnene kũvakanga ũtongoi ũla wĩvo ndaka. Whereas we recognize the cardinal role played by the County Assembly in their oversight role, it is imperative the same should be exercised in an atmosphere of utmost good faith and consultation, so that we do not mislead the very good public whom we owe them the duty of access to the right information. Yu kwĩthĩwa spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ enenganĩte mwolooto wa kũendeesya mũtalatala ũũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ũtee na kĩmwe ma MCA kũnengana maũvoo ma ũvũngũ kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, nĩwamenda ĩngĩ kwĩyumĩlya vamwe na ala mananyaĩĩkisye maũvoo aa, kwĩtya ũekeo mũno kwĩ ene nthĩ kũkonya livoti ii sya ũvũngũ. We take cognizance of the fact that Madam Speaker, in her own professional wisdom, committed to give directions to the report the next working day, which is today. Some few members of the assembly went ahead in an unmatched frenzy and gave a press statement based on the wrong information, and the same was also aired in several media stations. This has the potential of tainting the image of the executive and was uncalled for. We therefore demand an apology through the same media platforms, and in future we welcome consultations on such grey and sensitive areas to avoid sensationalizing the public. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Nzama ya mbunge maũndũnĩ ma mawĩthyũlũlũko na ũalyũku wa nzeve nĩyaleana vyũ na maũvoo ala maendee kũthyũũka mĩtandaonĩ kũkonya kũthooa kwa makunia ma kũia ngetha. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Frederick Tetu, ve makosa maneethĩiwe nthĩnĩ wa kũandĩkwa kwa livoti ĩsu, vala waĩkĩĩthasya ene nthĩ vai ilovia o na imwe syaatũmĩwa ũndũ vataĩlĩte. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ, Nicholas Nzioka, na mũnini wa spika Mwanthi, Stephen Mwanthi, ala menda ũw'o ũatĩĩwe na siasa sya ũvũngũ kũeka kũnyaĩĩkw'a. Dan. Mwene kĩvĩla wa komitii ĩno ndaneena vaa nza wa mbunge ĩno ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya, nĩwaelesya kana vanaĩ makosa nthĩnĩ wa livoti ĩla ĩnavikiwe mbungenĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ndaelesya kana mathooa ma makunia asu maendanĩtye kwĩanana na mathooa ma sokonĩ. Nĩenda kũete ũtheu wa ala makunia tũnawetie ĩyoo mbunge. The money ila syaspendiwe nasyo syaĩ 23,000,424. Na ĩndĩ beneficiaries ma makunia asu maĩ 9,760, and the number of makunia namo mathooetwe 48,800. That translate kana ĩkunia yĩmwe ta yathooetwe kwa thooa wa 480 shillings. O ĩvindanĩ yu, namo mũnini wa spika mbungenĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, Stephen Nzio Mwanthi, ũndũ ũmwe na ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Nicholas Nzioka, nĩmakũlya ateti ala meenda kũete maũndũ ma ũteti maũndũnĩ ma ũthũkũmi maekane na siasa isu na kũatĩĩa livoti ĩla ya w'o. Na kwoou wasisya mbesa ila syaathĩĩwe kũtũmĩka milioni around 23, wayaania na makunia asu nĩ kũmaanisha ĩkunia yĩmwe ĩnauma ngili maana, sorry, silingi 480. Na ũkasisya ĩsu nĩyo market rate, especially ũkasisya supply chain management. Ĩsu no, thooa ũsu no ũthengee ũla wĩ marketinĩ. Kwoou twendeea ene nthĩ kĩla manonie yo ĩnaĩ error ya typing kuma kwa secretariat ya committee ya environment, na twendaa ũ clarify nĩ kenda kĩĩ mwona mtandaonĩ mwĩthe mwĩsĩ kana makunia vai ĩmwe yaauma 2,400, ĩkunia yĩnauma silingi 480. Kwoou isu syĩ propaganda sya andũ mendaa kwanangĩa ala angĩ siasa, na ũw'o nĩ kana, ũw'o nĩw'o ũsu, ripoti yookie kuma kwa executive, na yaĩtye ũu nũndũ chairman wa environment ũla eetete ripoti ĩsu nũthũ, na endaa kũ clarify kĩu nĩ kenda kĩende kwa mwene nthĩ kĩ correct, ate kwĩthukĩĩsya syĩndũ sya siasa. Kĩla kĩngĩ nĩwete issue ya mbesa sya ndunia, nũndũ mbesa sya climate change nĩ mbesa sya vengi ya ndunia, ti mbesa, in fact, nĩ mbesa mo mbene nĩ kenda mese kũ authorize kũĩvwa. Yĩthaa yĩ lasima matũme andũ moo ma audit, moka ũsisya kyo kĩndũ kĩla kĩũwetwa nĩkĩkiwe vengi ya ndunia, nũndũ ĩtina wa meka audit ĩla yoo meekie, meethie Masakũ nĩyo ya utilize mbesa sya climate change nesa. Na ũkathi kwa governor na nĩkwĩthĩa kĩkombe nĩwanengiwe award nĩ vengi ya ndunia kwĩtha mbesa sya Masakũ syatũmĩkie nesa. Na ĩtoonie katika social media syĩndũ isu syonthe syĩtembea nginya award ĩsu yanengiwe. Na yatuma Masakũ oneneewa yambatĩw'a mbesa sya ũthũkũmi ila syathũkũmie 2024, 2025. Kwoou ila siũthũkaa kũu nĩ siasa, na tĩkũlya ene nthĩ marabishi syĩndũ isu, mũndũ kũka akuĩte makunia mbunge, nũndũ ena kĩla ũkwendaa ũsukumĩĩa kyoneke ta kyaw'o. Kĩla kyaw'o nĩmatwanengwa nĩ chair, na nĩnĩsĩ, nũndũ speaker asya akoka kũete ũtw'ĩo, kyasyoka komitiinĩ, vakoka na ũtheu ũla kĩla mũndũ nũkwendaa, na tũikwata, kana mwene nthĩ aikwata masavu make nesa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, saa 3:30 tũkũka ĩngĩ.